Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй митуарды фӕстиуӕгӕн Транскамы автомобилон фӕндаг у ӕхгӕд. Карантин адарддӕр кӕнын нал хъӕуы. Дӕсӕм февралӕй иумиагахуырадон уагдӕтты райдайдзӕнис ахуыры процесс. Хъахъхъӕнынады министрады куысты ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ, сӕ бакӕнгӕ куыст ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕ. Цы сын бантыст саразын ӕмӕ дарддӕры аскъуыддзаг кӕнинаг фарстытӕ? Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыбиаты Сослан йӕ хыгъдон доклады ӕрдзырдта ивгъуыд аз сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ дӕр районы администрацийы рдыгӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕудзӕнис цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фарстмӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Уттаты Алюна. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады куыстыл дзургӕйӕ, Знауыры районы администрацийы сӕргълӕг Хуыбиаты Сослан банысан кодта, кӕй сын бантыст дӕсхъӕумӕ фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ сӕм нуазыны дон бауадзын. Был произведен ремонт водопроводных сетей. Общая протяженность отремонтированных водопроводных сетей составила 8 километров. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, сӕрмагонд хъусдард здӕхт цыд цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын хъӕууон хӕдзарады, ахуырад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, культурӕйы ӕмӕ спорты фӕдыздӕхӕнтӕ. Хъӕууон хӕдзарады къабазыл дзургӕйӕ районы сӕргълӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, арендӕйы зӕхх чи райста, уыдон ацӕугӕ азы фӕззӕджы байтыдтой 75 гектары мӕнӕу, 32 гектары нартхор ӕмӕ уалдзӕджы та 652 гектары хъӕбӕрхор. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады хаххыл цалцӕг ӕрцыдысты ӕхсӕз хъӕдын хӕдзары ӕмӕ хъӕуон администрациты бӕстыхӕйтты агъуыстытӕ. Цъорбисы хъӕуы арӕзт ӕрцыд культурӕйы хӕдзар, Хъорнисы хъӕу та фельдшерон-акушерон пункт, поселокӕн йӕхи мидӕг Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл цырт ӕмӕ ӕндӕр объекттӕ. Всего ГУП УЖХ при администрации Знаурского района на проведение плановых работ была выделена денежная сумма в размере 46 миллионов 779 тысяч 476 рублей. Хуыбиаты фырт ма лӕмбынӕг радзырдта ахуырады, культурӕйы, спорты, социалон хъахъхъӕнады къабӕзты цы куыст бакодтой, уый фӕдыл дӕр. Помимо этого, в 2019 году Знаурский район отмечал знаменательную дату – 130 лет со дня рождения революционера Знаура Айдарова и 90-летие образования Знаурского района. В этой связи отделом культуры были разработана программа и проведены ряд различных концертов и мероприятий. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у цӕрджыты проблемӕтӕм фылдӕр хъусдард здахын ӕмӕ сын ӕмбӕлон цардуавӕртӕ саразын. Доны проблема зонӕн уымӕн ма афтӕ кохӕссӕн ӕмид. Уӕд нӕ хъӕутӕ нӕ донӕй баззайынц. Арӕх Слиты фондзсадоны димӕ йеддӕмӕ нал иннӕтӕ басурынц. Мӕ иннӕ хъӕуты дӕр афтӕ. И основной упор мах хъӕуты хъуамӕ аразӕм, ӕви сын фадӕттӕ аразӕм. Ер мӕнӕ Сихиатӕй мӕм цалдӕр хатты уыди писмо. Ну, Иван ныггур кодтой нӕджы разынди. Ну, ходи зӕронд сӕрджытӕ кӕсӕ, зонджы кӕми дон кӕсӕ ераур. Мӕ уӕу хъуамӕ сараз нӕ хъӕутӕй адӕм лизин куы райдауй. Ацӕугӕ азы куыстӕн хатдзӕгтӕ саразгӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр районы администрацийы къухдариуӕгад сӕрмагонд хъусдард здӕхдзӕн проблемон фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны хъуыддагмӕ, сӕйраг фӕдыздӕхӕн та суыдзӕн цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Тататы Заринӕ, информацион рауагъд абон. Цӕгат Ирыстонмӕ цӕуинаг чи уыд, уый уал йӕ балц фӕфӕстӕдӕр кӕнӕд. Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн та Транскавказы автомобилон фӕндаг у ӕхгӕд. Сӕрмагонд службӕты рдыгӕй ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй фӕндаг митӕй сыгъдӕг ӕрцӕуа, фӕлӕ тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй. Йӕ уавӕры фӕдыл уын хъусын кӕндзыстӕм нӕ информацион рауагъдты. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ Уанелӕй нал уадзынц машинӕтӕ дарддӕр цӕуын. Фӕстӕмӕ кӕцы шофыртӕ раздӕхтысты, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ Ручъы боныгъӕд у тынг ӕвзӕр, мит уары ӕнӕлӕугӕйӕ. Уазал боныгъӕд стыр митуардӕмӕ развӕндаг рӕстмӕ нӕ зындзӕн. Ахӕм уавӕры уыдзӕн Транскамы фӕндаг ӕввахс дыууӕ суткӕйы. Митсыгъдӕггӕнӕн машинӕтӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ахафынц фӕндаг, фӕлӕ тыхджын мит кӕй уары, уый фӕстиуӕгӕн фӕндагон службӕтӕ нӕ тых кӕнынц йӕ сыгъдӕг кӕныныл. Связываемся с нашими коллегами с севера. Они заблаговременно нас предупреждают, когда они примерно открывают дорогу. К этому времени мы тоже бываем готовы. Дорога у нас бывает практически У нас на данный момент у дорожников не имеется столько единиц техники, чтобы мы, допустим, как-то прекратили эту работу. Поэтому мы вынуждены круглосуточно и постоянно заниматься по расчистке, чтобы в случае открытия северной стороны мы уже были готовы, и наши граждане, они уже мгновенно могли поехать на северную или на южную сторону по Транскаму. Транскамы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн мадзӕлттӕ ист ӕрцыдысты фӕндаг кӕй сӕлы, уый фӕдыл дӕр. Фӕндагон службӕтӕ йӕ афоныл ныккалдтой реагенттӕ. Уымӕ гӕсгӕ фӕндагыл мит хъуамӕ баззайа ӕрмӕст 45 сантиметры. Фӕндагон службӕты информацимӕ гӕсгӕ Транскамы цӕгаттаг фарс ӕрцыд цыппар зӕйы. Ручъы тоннелмӕ бахизӕны ӕрӕмбырд бирӕ машинӕтӕ, ӕмӕ дон бахъуыд фӕстӕмӕ раздӕхын. Боныгъӕд мӕгуыраудӕр кӕны, ӕмӕ тӕссаг у ног зӕйтӕ рацӕуынӕй. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрад сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ балц аргъӕвой фӕстӕдӕрмӕ, фӕндагыл ӕдӕрсгӕ цӕуӕн куы уа, уӕдмӕ. Цоциты Марианна, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Абон Мӕскуыйы фӕстаг хӕрзбон загътой Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыл уӕрӕсейаг уынаффӕгӕнӕг Игорь Галь ӕмӕ йӕ цардӕмбал Иринӕйӕн. Фыдохы церемонийы хайад райстой нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георги ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Зассеты Ӕхсар. Игорь Галы тыххӕй загъдӕуыд бирӕ хорз ныхӕстӕ. Галь ӕмӕ йӕ бинойнаджы баныгӕныны тыххӕй нӕ республикӕйы президенты фондӕй рахицӕн ӕрцыдысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Грипп йӕхӕдӕг тӕссаг нӕу, тӕссаг вӕййынц йӕ фӕстиуджытӕ. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты дохтыртӕ дӕр ӕмӕ фӕфӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты, цӕмӕй-иу рӕстӕгыл бахатой ӕмӕ райсой медицинон ӕххуыс. Вирусон инфекцитӕ ма парахат кӕныны нысанӕн горӕты ахуырадон уагдӕтты уыд карантин. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы территорийыл иумиагӕй уавӕр куыд у, стӕй ахуыры процесс кӕд райдайдзӕнис, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Ӕртӕ къуыри дӕргъы цы карантин конд уыд, уый кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны къуырисӕры скъолатӕ сног кӕндзысты ахуырадон процесс. Уымӕй дарддӕр ма кусын райдайдзысты сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ. Горӕт Цхинвалы ӕмӕ районты хӕцгӕ вирусон низты фӕдыл уавӕрмӕ хъусдарыны фӕстиуӕгӕн рабӕрӕг, ӕртӕ къуыри фаг кӕй уыд, цӕмӕй скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ фӕстӕмӕ скусой, карантин адарддӕр кӕнын нал хъӕуы. Дыууӕ къуырийы размӕ куыд уыд, ныр афтӕ бирӕ рынчынтӕ нал бахаты медицинон уагдӕттӕм, уый дзурӕг у, низтӕ тынг кӕй нал парахат кӕнынц, ууыл. Обращение за эту неделю с 3 февраля гораздо ниже. Если сравнивать с предыдущими неделями, можно смело сказать, что в три раза меньше обращаемость. Обращаемость никогда не сводится к нулю, потому что в любом случае заболевшие дети бывают. Это сезон, это простудное заболевание, поэтому мы не стремимся к тому, чтобы прям нулевая была обращаемость. Но карантин по поликлинике тоже, скорее, ну, не скорее всего, а снимается. Мы уже смело можем проводить профилактические осмотры по тому же режиму, которым проводили. То есть дни здорового ребенка у нас остаются по-прежнему вторник и четверг. Скъолаты ӕмӕ сабидӕтты сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕудзӕн, нырма рынчын чи у, ахӕм сывӕллӕтты рабӕрӕг кӕнынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ бар нӕй рынчын сывӕллӕтты ахуырадон уагдӕттӕм ӕрвитын. Медицинон кусджытӕ алы бон дӕр зилдзысты ӕмӕ бӕрӕг кӕндзысты сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад. Хотелось бы обратиться вот с огромной просьбой к родителям. Я понимаю, что дети устали дома сидеть, я понимаю, что это была нагрузка для родителей, но пока вы не убедитесь в том, что ребенок полностью выздоровел, ни в коем случае не приводить ни в школу, ни в садик. Есть даже со стороны санэпидстанции такой момент, они прямо озвучивают его, что будут выборочно объезжать садики и школы, и не дай бог застанут там больных детей, будут строгие санкции, штрафные и денежные. Тедеты Роза, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Горӕты администрацийы ахуыры управленийы нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй къуырисӕры цытджын ӕгъдауӕй байгом уыдзӕнис Чиаты Иосифы уынгыл ногарӕзт сабидон. Сабидон байгом кӕныны ӕмгъуыд карантины аххосӕй бакъуылымпы. Ацы рӕстӕджы уый ифтонг ӕрцыд кусджытӕй ӕмӕ йӕм райстой 110 сывӕллоны. Банысан кӕнын хъӕуы уый ӕмӕ сабидон республикӕйы кӕй у фыццаг, цыран уыдзӕн коррекцион къорд дӕр. Родители, которые приводят своих детей в этот садик, тоже могут спокойно их привести, лишь бы они были здоровыми. Опять-таки, вот эта оговорка обязательно. Я еще раз хочу сказать, что садик имеет еще и группу коррекционных детей. Очень много работы в этом направлении ведется, еще будет вестись. И если есть еще желающие родители, которые хотели бы проконсультировать через комиссию и привести ребенка в этот садик, пока есть место, а там только наполняемость до 10 детей, чтобы вы тоже это знали, можно привести, консультироваться дома. И думаю, пока есть место, ребенок будет принят. Республикӕйы гарзджын тыхты арӕзт ӕрцыдысты ӕмбӕлон уавӕртӕ куыд службӕ кӕнынӕн, афтӕ ӕфсӕддон дисциплинӕтӕ ахуыр кӕнынӕн дӕр. Стӕй ма министрады цур арӕзт ӕрцӕудзӕн ныййарджыты комитет. Банысан кодта хъахъхъӕнынады министр Гассеты Ибрагим йӕ доклады ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн фӕстиуджытӕ аразыны рӕстӕджы. Министр ма цы фарстытыл ӕрдзырдта, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Марианнӕ ӕрмӕг. Нӕ республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрады цур арӕзт ӕрцӕудзӕн ныййарджыты комитет. Уымӕн йӕ архайд сӕйраджыдӕр баст уыдзӕн хъомыладон куыст ӕмӕ иумӕйаг ӕмбырдтӕ уадзынимӕ, кӕцыты рӕстӕджы дзырд цӕудзӕн ӕфсӕддонты ӕмӕ ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты курсантты архайд ӕмӕ ӕрвылбонон царды, афтӕ ма ӕндӕр проблемон фарстыты фӕдыл. Ныййарджыты комитет саразыны фӕдыл нӕ бӕстӕйы хъахъхъӕнынады министр Гассеты Ибрагим дзырдта ӕмбырды рӕстӕджы, кӕцыйы хайад райстой министры хӕдивджытӕ, хайӕдты ӕмӕ службӕты къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ сӕ алкӕмӕн дӕр радта ӕмбӕлон хӕслӕвӕрдтӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы гарзджын тыхты арӕзт ӕрцыдысты ӕмбӕлон уавӕртӕ службӕ кӕнынӕн ӕмӕ ӕфсӕддон дисциплинӕтӕ ахуыр кӕнынӕн. Ныййарджыты комитет саразын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый фӕдыл дзургӕ та банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаг хорз ахъаз фӕуыдзӕн ӕфсӕддонты командиртӕ ӕмӕ ныййарджыты ӕхсӕн ӕмгом ӕмкуысткӕнынадӕн. В 2020 году создать родительский комитет на регулярной основе под руководством воспитательных органов, проводить заседания, на которых выносить вопросы повседневной жизни и деятельности солдата срочной службы, курсанта военного училища и другие, в том числе и кадеты. Ацы комитеты сырӕзтыл цинимӕ сӕмбӕлдысты курсантты ныййарджытӕ дӕр. Мӕ чызг ахуыр кӕны кадетский скъолайы восьмой классы. Мӕ мын тынг ӕхсызгон у, кӕй аразынч мӕнӕ хиран родительский комитет, кӕсы скъуыддзаг кӕнджени любой фарста дӕр, любой проблема дӕр, кӕсы мӕ дӕ фарста родджын ӕмӕ дын ӕй сородджын хатт сӕм ӕй ма тыхсын кӕны, кӕм директоры, кӕм министры, алкахом, алкӕмӕн не вдӕлы ӕмӕ иппӕт родительтӕ иугой куы сӕтсын, конечно, уыдон дӕр зындӕр уымӕ. Афтӕ бирӕнчондӕр у, что Денис комитет кӕсы имӕ кусджыстӕм, родительтӕ дӕр ма, сывӕллӕттӕ дӕр ӕй зонджысты. Хъахъхъӕнады министр бахӕс кодта дӕлхӕйтты хистӕртӕн, цӕмӕй бакусой къамисты архайдӕн программӕ бацӕттӕ кӕныныл, кӕцымӕ хаст ӕрцӕудзысты гом дуӕртты бон ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Ныййарджыты комитеты ахсджиаг хӕстӕй сӕ иу Гасситы Ибрагим рахуыдта Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты нысанмӕздӕхт бынӕттӕм абитуриентты равзарыны хъуыддаг ӕмӕ сӕ ахуыры хъуыддагмӕ хъусдарын. Гасситы Ибрагимы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныййарджыты комитеты лӕвӕрд ис ӕфсӕддон коллективты ӕхсӕнадон царды активон хайад исыны хӕс. Четкоты Регина, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд. Абон. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылад. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты ацы фарстмӕ здӕхт цӕуы егъау хъусдард. Ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ фӕсивӕды хайадистӕй уагъд цӕуынц алыгъуызон мадзӕлттӕ. Хъомыладон фарстыты фӕдыл абон паддзахадон телеуынынады дӕр уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Фӕсивӕды монон хъомылады райрӕзтыл дзургӕ фыццаг райдайын хъӕуы мадӕлон ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ традицитӕ ахуыр кӕнынӕй, банысан кодта тымбыл фынджы рӕстӕджы профессор Плиты Гацыр. Нырыккон дуне ӕмӕ нырыккон ӕмбарынӕдтӕ тынг ӕндавынц фӕсивӕды зондахастыл, разӕнгард сӕ кӕнынц, хъуыды дӕр кӕуыл нӕ акӕнынц, ахӕм къахдзӕфтӕ саразынмӕ, банысан кодта профессор. Фӕсивӕдмӕ цы бары, уый фӕсивӕд аххос нӕу. Уый ӕрмон фыццаджыдӕр у хистӕрты аххос. Мӕ хистӕрты аххос дӕр ӕз тынг нӕ кӕнын тыххӕй, уымӕн мӕ дуг аххос у, дуг йӕ бон калы. Иууыл зындӕр хӕцӕн у рӕстӕгимӕ. Ӕмӕ рӕстӕг куыд амона, афтӕ адӕм дӕр йӕ хуылфы змӕлынц. Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты сӕрдар Зассеты Сергей банысан кодта национ идеологийы райсын, йӕ сфидар кӕнын ӕмӕ арӕзты ахсджиагдзинад. Мӕнӕ ӕвзӕр фарстатӕ нӕ разы слӕууын кодта, уымӕ гӕсгӕ иу хабарджи скӕсел хъӕуы не ӕмткӕй ӕмдыхӕй ӕвзхъуыддаг бахизын, уый нӕ хъӕуы идеологический куыст бакӕнын. Ома национ идеологи нӕм нӕй, хъӕуы журын ӕмӕ йӕ хъӕуы архайын, мӕнмӕ гӕсгӕ цыдӕриддӕр институттӕ ис абоны нӕ паддзахады адон иуылдӕр хъуамӕ кӕнӕ цыдӕр къамис рахицӕн кӕной, кӕнӕ цыдӕр къорд саразой. Фӕлӕ хъӕуы райдайын. Фӕсивӕды монон хъомылады фарсыл хъуамӕ кусой ӕрмӕст ныййарджытӕ нӕ, фӕлӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ интеллигенци, ирон адӕмы хъӕзныг культурӕ ӕмӕ традицитӕм фылдӕр хъусдард аздахгӕйӕ. Афтӕмӕй нӕ фӕсивӕд нӕ адӕмы ӕгъдӕуттӕ куы базоной, уӕд сӕм разӕнхъӕлмӕ кӕсы рӕсугъд ӕмӕ аккаг фидӕн. Тымбыл фынджы хайадисджытӕ ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ, куыд махмӕ ис хорз фӕсивӕд ӕмӕ сӕ хъӕуы не гъдӕуттӕ, культурӕ ӕмӕ национ зондахастыл хъомыл кӕнын. Ӕз ӕвзӕр хъуыдыйыл нӕ дӕн, нӕ фӕсивӕды тыххӕй дзӕбӕх хъуыдыйыл дӕн, кӕй нӕм ис ӕгъдауджын рӕзгӕ фӕлтӕр, фӕлӕ сӕм хъӕуы ноджыдӕр лӕмбынӕгмӕ лӕмбынӕг кӕсын. Фӕсивӕды монон хъомылады фарстмӕ нӕ хицауады рдыгӕй дӕр здӕхт цӕуы ӕмбӕлон хъусдард. Президент Бибылты Анатолийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хӕст ӕрцыд 2007 2010 азты рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады фӕдыл комплексон нысанмӕздӕхт программӕ. Ныры рӕстӕджы та куыст цӕуы 2002 2022 азты рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады фӕдыл ног ӕртӕазон программӕ саразыны фӕдыл. Бязырты Стелла, Бете Талим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Поэзийы изӕр ахӕм мадзал арӕзт ӕрцыд фысджыты цӕдисы уӕнг Бекъойты Майяйы хъӕппӕрисӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ кастысты ирон ӕмӕ уырыссаг классикты ӕмдзӕвгӕтӕ. Аивадуарзджытӕ ма аргъгӕнӕг уыдысты ӕвзонг поэтты фыст ӕмдзӕвгӕтӕн дӕр. Изӕрмӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ республикӕйы Национ музейы уагъд ӕрцыд поэзийы изӕр. Поэттӕ, ирон литературӕйы дӕснытӕ ӕмӕ поэзийы фыццаг къахдзӕфтӕ чи аразы, уыдон кастысты ирон ӕмӕ уырыссаг классикты фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Изӕр байгом кодта музейы директор Зассеты Мераб. Двери музея всегда открыты для такого рода мероприятий. Всегда с удовольствием, пожалуйста. Более того, я считаю необходимым и основным основной функцией вообще вот, популяризация нашей культуры, наших традиций, нашего слова, нашей поэзии. Ӕвзонг поэтты нымӕцы ис Пӕрӕстаты Эмма. Уый цалдӕр хатты хайад райста республикӕйӕн ӕддейӕ уагъдцӕуӕг ӕвзонг фысджыты алыхуызон форумты. Изӕры Эмма бакаст йӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Уыдон та сӕххӕст кодтой Сергей Есенины ӕмдзӕвгӕтӕм гӕсгӕ фыст зарджытӕ, кӕцытӕ стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой ӕрӕмбырдуӕвджытыл. Поступь нежная, легкий стан, Если б знала ты сердцем упорный, Как умеет любить хулиган, Как умеет он быть покорным. Я навеки забыл кабаки, И стихи бы писать забросил, Чтобы тонко касаться руки Твоих волос цвета моси. Изӕры фӕуды ӕрӕмбырдуӕвджытӕ радзырдтой сӕ тӕлмӕнтӕ. Изӕр сорганизацигӕнӕг нӕ республикӕйы фысджыты цӕдисы уӕнг Бекъойты Майя банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, ахӕм мадзӕлттӕ традицион кӕй суыдзысты, уымӕй. Гобозтагонд Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Ӕртӕ сызгъӕрин, иу ӕвзист ӕмӕ иу та бронзӕ майданы. Ӕвзӕнгты хсӕн Дзӕуджыхъӕуы уагъдцӕуӕг чемпионаты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй нӕ республикӕйы спортсментӕн уыд хорз ӕнтыст. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр та уыдон сӕхи цӕттӕ кӕндзысты ӕндӕр ерыстӕм. Спортсментӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батраз. Студентты уыд Хуссар Ирыстонаг спортсментӕн ӕвзӕнгты хсӕн Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерысты сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой ӕстдӕсазон кӕуыл цыд, ахӕм богалтӕ. Ерысты нӕ минӕвӕрттӕ рамбылдтой ӕртӕ сыгъзӕрин, иу ӕвзист ӕмӕ иу та бронзӕ майданы. Фыццаг бынӕттӕ бацахстой Джиоты Андрей, Арсен ӕмӕ Дзӕгъиаты Суслан. Ну, сӕхи хорз равдыстой иууылдӕр. Чидӕриддӕр джы хӕссыдис, уыдон иууылдӕр хорз хӕссыдысты. Вот райдайӕм Джиоев Андрея кӕсы, фенын кодта тынг хорз барбан, хорз проходтӕ скодта, партеры хорз куыста. Ерынмӕ-иу йын нӕ уӕд йӕ особо хӕссын, гыццыл-иу ӕй цыдӕртӕ хъыгдардтой не зон. Вот Эры рахызтис мӕ тынг уверенный хӕстӕ кодта. Джиоев Арсен 79 кило, уый дӕр тынг хорз ахӕсдиуи, алхатт дӕр гуыпп кӕнын байдӕ, кӕимӕ фӕнды дӕр. А та ерын дӕр подтверждать кодта, что тынг перспективный лӕппу. Вот Джагаев Суслан 92 килойыл хӕссыдис мӕ, рахӕсди тынг хорз. Йӕ ныхмӕ лӕууӕг дуне призер юношты хсӕн Джиккаев Аликы рамбылдта мӕ, уый йын тынг важный уыди, уымӕн ӕмӕ Россияйы размӕ ахӕм схваткӕтӕ адӕймаг куы мбулын байда, уӕд уырдӕм ныфсджынӕй дӕр сӕ. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕй ерысты иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы фавориттӕй сӕ иу уыд ивгъуыд азы ӕвзӕнгты хсӕн Европӕйы чемпион Бестауты Андрей. Уый ныр бацахста дыккаг бынат. Бестауты Андрей финалы фембӕлдис Хосонов иу беслӕйнаг лӕппуйӕн по предупреждениям. Ну, особо действия нӕ кодтой, лӕууыдысты, тяжтӕ толкались. Вот. Ну, Бестаев ӕнӕуи считай рядовой схватка уымӕн ӕмӕ разӕй Россия исмӕ. Уырдӕм тысӕттӕ кӕнӕм. Айнын уыди куыд старт мӕнӕ Россияты размӕ. Тренер Коцты Тамерлан ма райгондӕй баззад йӕ иннӕ хъомылгӕнинаг Плиты Владикӕй дӕр. Уый та бацахста ӕртыккаг бынат. Майдан рамбулынӕн хорз уавӕр уыд Тыджыты Анатолийӕн дӕр. Плиты Владик хорз рахӕссыдис, рынчын уыдис. Мӕ рынчыны фӕстӕ фыццаг къуыри сразу хӕссынмӕ рахызтис, мӕ взӕр нӕ рахӕстис. Нӕниз-иу куыд и, уӕддӕр-иу нӕ хорз нӕ хӕсти афтӕ хорз. Анатолий Тигиев вот хорз хӕссыдис, фӕлӕ уый дӕр Хусуновӕн фембӕлди. Тигиев йӕ ныхмӕ лӕуджытӕй гыццыл кӕстӕрдӕр уыдис, фӕлӕ уӕддӕр хорз хӕссыдис. Самый главный лӕппумӕ ис желание сӕмӕй хӕсса мӕ размӕ бырсы. Фембӕлди, рамбылдта, уӕддӕр хӕссы. Иуӕй-иутӕ ӕмбулой, рамбулой, уӕддӕр иу чайта размӕ гуыпп кӕны. Мӕ тынг мын мӕ зӕрдӕ рухс кӕны уымӕй. Тренер ма нын куыд загъта, афтӕмӕй сын хуыцаубонӕй райдайдзысты цӕттӕгӕнӕн сбортӕ. Хориты Батрадз Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм стӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы 6 градус уазал. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 10 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.